Ayaphokoka amazwi ovelwano emva kwendaba ezibuhlungu zokusweleka komdlalo imiboniso kamabonakude neqonga uSiputla Sebokgodi. Ivele enkundleni indoda etyholwa ngokubulala uMonica Dube nebungisosiba kwiqela le-EFF kwisixeko saseTshwane. She was very deceptive. She would mislead the opposition to think he didn't exist. Yet the damage he was causing was humongous. Uchazwe njengomdlali obekrelekrele nobenesakhono esingummangaliso uJayden Adams kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo ebibanjelwe kwiholo yedolophu yaseStellenbosch ngale ntsasa. Sinibulise emakhaya okanda Ndambindodwa ndaba nophumza sikhumba noyitolikiyo lwimi lwezandla. Lisolekile iqala lemidlalo kamabonakude uSiputla Sebokgodi. uSebokgodi besaziwa kakhulu ngokudlala umlinganiswa uKenneth Mashaba kumdlalo kamabonakude uGenerations kwaye usweleke emva kwengulo emfutshane. uSiputla Sebokgodi uye wadlala nakwiRhythm City, iThe River neScandal ukubalula nje eminye imidlalo kamabonakude. Wazibalula nakwimidlalo yeqonga efana neBlack Moon nomdlalo weqonga ubuvuleleke kuwo wonke umntu. Ebezimase umsitho wezobugcisa kulo nyaka iNational Arts Festival eMakhanda eMpuma Kapa. uSebokgodi ulandulele eli eneminyaka engama-63. Uvele kwinkundla kamantyi yaseKhalinene eTshwane uSipho Mahlangu noneminyaka engama-35 notyholwa ngokubulala ilungu le-EFF uMonica Dube nobengunobhala kunye nomququzeleli wezonyulo kulo mbutho kwisixeko saseTshwane. Iqela lamapolisa laseGauteng nelijongene nokubulawa kwabezopolitiko abambe umrhanelwa emva kophando lokugetyengwa kukaDube kwikhaya lakhe eWalmanstar ngomhla we-13 kuJuni. Uvele nje kancinci kwinkundla kamantyi yaseKhalenani namhlanje uSipho Mahlangu notyholwa ngokubulala unobhala we-EFF eTshwane uMonica Dube. Umyeni kunye nentombi kaMonica Dube bayakholelwa kwelokuba uMahlangu khange alipheke yedwa iyelenqe lokubulawa kukaDube, kwaye bafuna bonke abo banegalelo ekugetyengweni kwakhe bajongane nengalo yomthetho. As a family, we are happy that someone has been arrested, and I believe there are more people still who are involved in this, who ordered the hit on Monica Dube. We are not sure why, but probably they are involved in politics and in community activities. Her killing is not politically motivated, but since my mother had many caps on her head, it was for the people, but not politically. But for the people, for the community, for the better lives of the people that she fought for day in, day out. And that's what she died for. Iqela le-EFF nalo likholelwa kwelokuba ukubulawa kwelitshantliziyo kunento yokwenza nefuthe lezopolitiko. We are here as the Economic Freedom Fighters to send our message very clear to whoever that might even attempt to try something of this nature, because this is not for the first time. And we're saying from now going forward is going to stop. Amapolisa athi aseza kwenza uphando ngelokufumanisa ukuba umtyholwa uSipho Mahlangu ingabe unento yokwenza kusini na nokuhlaselwa kukaDube ngaphambili. No violence, no intimidation, no murder can justify the loss of life or the murder of an individual based on their political affiliation or whether or not people are vying for the same position. So we are calling on for maximum restraint as we get closer to the local government elections. uSipho Mahlangu uzakubuyela enkundleni ngoLwesine weveki ezayo. Lusaxhelekile usapho lukaNkosi Mpumalanga Gwebingqele Gwadiso nobengusihlalo wendlu yenkosi kwiphondo laseMpuma Kapa. Ukanti umphathiswa ubambiswano ngolawulo nemicimbi yenkosi ephondweni uMnumzana Zolile Williams uthi linxebe linzulu kakhulu eli kubantwana begazi nakwilizwe liphela. Umchaze uNkosi uGwadiso njengomuntu ebezinikele kakhulu ekuziseni inguqu eluntwini.
kulusizi ukuva izindaba zikaNkosi uGwebenqele ukhonjwayo xa zivakala namhlanje ziyothusa kakhulu ngoba ebengabi kwahlaba ekugqibeleni kwethu udibana. Sigqibela udibana naye kulaa mcimbi umongameli besibizele kuwo kubathembu baseRhode phantsi kokumkani uDalimvula ebengenanto uGwebenqele. Ndiyamazi ba ke usuka kwingozi ebeyifumene yokwaphuka umlenze, kodwa he was recovering well, and I was asking him ngokusidibana pha how is he feeling, and he said no, he's feeling well. And the sad part is that we had besinenantsika besinenjongo eziphangaleleyo naye zokubana sibutshintsha njani ubukhosi, and yonke loo nto ngoku ibonakala ichithakala phambi kwamehlo wam singekazigqibi ezaa zinto besifuna uzigqiba. Kodwa ndithi kumakhonjwayo akuhlanga lungehliyo, uThixo ebesazi uba kuyawuba nje namhlanje, besingazanga thina, kodwa mabalale ngenxeba nakuzo zonke iinkosi zephondo laseMpuma Kapa. Lo ibingomnye umthunywa wazo othembekileyo besisebenza naye, nakubo ndithi mabalale ngenxeba kweli xesha libuhlungu. Usapho, abahlobo, abalandeli nabadlali beqela leMamelodi Sundowns bengungelene kwiholo yedolophu yaseStellenbosch eNtshona Kapa ngale ntsasa kwinkonzo yokugqwala emswaneni yalowo besakubanga umdlali weBafana Bafana neMamelodi Sundowns uJayden Adams. uJayden zimtyibele zonke izithethi njengomdlali wasesuswini ebenesakhono esingummangaliso, kwaye zithi ukusweleka kwakhe ilahleko enkulu kwibhola ekhatywayo kweli. Ibingumbono omxesibe kwiholo yedolophu yaseStellenbosch abantu beyokukhahlela kuJayden Adams kwinkonzo yakhe yokugqwala emswaneni. Eli tyendyana lakwa-Adams lidlulele kweyisemkhulu kwimpelaveki edlulileyo elineminyaka eyi-25 ubudala, kwaye esi sambakanya sesithonga sokusweleka kwalo sihlabanisele kabuhlungu. Oogxa bakhe kwiMamelodi Sundowns bathi linzulu kakhulu elinxeba, kwaye soze aphinde abekho ofana noJayden. We will miss your quality, your passes, your vision, and your brotherhood. Mr. Zay, Private Jet, Grootman, we will never forget you. Abaqeqeshi bakhe bathi nangona ibingumntu othuleyo ongathandi ukuthetha, kodwa uJayden ibingumdlali okrelekrele kakhulu nonesakhono esingummangaliso. He was very deceptive. He would mislead the opposition to think he didn't exist, yet the damage he was causing was humongous. Just like an elephant in a dense forest, causing destruction, but silently. You have good footballers, and then you have great footballers, and Jayden was a great footballer because he had an incredible first touch. I always said that Jayden doesn't pass the ball, he caresses it. Ukanti umbutho olawula ibhola ekhatywayo kweli SAFA umchaze uJayden njengethandazwe. Jayden's legacy is etched in the golden letters across the history of South African football and the global football. He is a warrior who put country above all else. Usekela mphathiswa wezemidlalo kweli unkosikazi Peace Mabe uthi soze lilibaleke igalelo likaJayden Adams kwibhola ekhatywayo kweli. His recent performances in the colours of Bafana Bafana filled South Africans with hope. We watched with pride as he represented our flag among the world's best. Ukanti kulindeleke ukuba abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo weveki ezayo.
Iqela labahlali baseLydenburg eMpumalanga bavale iivenkile zabemi bangaphandle kule dolophu namhlanje kwaye abahlali bamile kolokuba baza kuqhubela phambili nephulo de abemi bangaphandle abakweli ngokungekho semthethweni baphume baphele kule ngingqi ukanti abanye abemi bangaphandle bathi linyathelo alilunganga nanjengoko benazo zonke iimpepha zokuba kweli. Takhamuti taseLydenburg lebetilidlanzana tichubekile naloko letikubita njengemkhankaso lohlose kuhlobisa leli dolobha labo. Baphocelele banikati betitolo labavela emaveni angaphandle kutsi bavale njengoba kuthiwa abanawo emaphepha lafanele. Sisaqhubeka njalo till maphoyisa na Home Affairs nawo lamabhayilo leka masipala babuye bayime nasi basikhaphe ngoba some of them baqashe kibo but bahluleka bakhipha abanamaphepha ngoba kudliwa imali. Labanye ke banikati baletitolo labavela emaveni angaphandle bathi lokhu lokwendekako akukho nani emthethweni njengoba bona banawo emaphepha. It's painful, my brother, because we have pay slip. There are 8 South Africans that are working inside the shop. We are not illegal inside here in South Africa. They must come and they check, no problem. We pay SARS, everything, but we have, so I don't know. Kusenjalo labo labaqashwe bantfu labavela emaveni angaphandle bakhala letimathonsi basaba ukuthi bangahle balahlekelwe ngumsebenzi. They are here, they created jobs for us. They said, okay, hire people from South Africa. They hired people from South Africa. Now they are closing again. Why are they closing for? Labo labahola lo mkhankaso bathi batawuchubeka nekuvala letitolo kudzimate kuhambe labaseningizimu Afrika ngalokungekho emthethweni. Etindzabeni tetfu ku Channel 163 loteletselwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eLydenburg eMpumalanga. Ukubhubha kwendoda eneminyaka engama-64 ubudala umbhebhelele Qetsu eMqanduli eMpuma Kapa kubangele isanqwe nanjengoko usapho kunye nabahlali lusithi ikliniki yengingqi yabo ayinankathalo ukuze emva kokuba oomongikazi bale kliniki beye kwisidlo sasemini ngethuba kufikiswa lo tata nobekwimeko emaxongo edinga uncedo. Usapho olubhujelweyo luthi linzima kakhulu inxeba abashiyeke nalo. Silahlekelwe ngo. Ibingumuntu okwazi nokulungisa izinto ezininzi apha ekhayeni. Kokwasenayo umuntu onophinde futhi sijonge kuye. Sisikhalazo esisifakayo mina uba ubhuti angahoywa aswelekele esitulweni ungekho umuntu umphathaphathileyo noba bebemthenji bambambe beseleka libe nosweleka ukuthi asweleke engakange bambambe nombamba. Ukanti abahlali bathi ingxaki kule klinik ngomongikazi abanqongopheleyo bakwabagxeka ngokungabi nankathalo. Into thina ngake siphatha kakuhle phe eklinikhi lepa umuntu abhubhile encedweni engahoywanga. Ewe asithi lo muntu bengasubhubha. Ingxaki inye lepa umuntu abhubhile engahoywanga amanesi. Atabisa ukutya kunomphefumulo womuntu. Angabheka ukutyela umuntu agula apha. Iinurses ziyashota apha kudala ke ngumcimbi omdala lona nangoku apha into eyenzekayo emini I think basebenza kwistaff sabo babe yi4 onesi abalapha. Basebenza bebe yi4 xa bebheke lunchini obvious nokuba kungashiyeka ithu noba kuthina umsebenzi lo ongazokwenza ngendlela right abahlali balapha ke kudala beyikhalazela because ikliniki lena eaccommodate areas ezininzi. Isebe lezempilo lithi umbhebhelele ufike selebhubhile esibhedlele. The department notes with concern allegations claiming that nurses abandoned the patient to go on a lunch break and that this led to his death. These claims are false, inflammatory, and misrepresent what occurred at the facility. Ukanti usapho luthi zingamampunge ingxelo zithi ufike selebhubhile umbhebhelele Qetsu esibhedlele. Kulindeleke isiwisi sigwebo sayo kwiveki ezayo inkundla ephakamileyo eNtshona Kapa emva kokuqukunjelwa kweengxoxo zesicelo esingxamisekileyo sikamongameli Cyril Ramaphosa sokumisa umsebenzi wekomiti yepalamente eyenza uphando ngakuye ngomba wasephalaphala. Ezi ngxoxo ziqale izolo apha amaqela amathandathu ezopolitiko ebephikisana namagqwetha kamongameli evakalisa ukuchasana nesicelo sakhe sokuthintela ukuqhuba komsebenzi wekomiti yasepalamente ophathelene nokuguzulwa kwakhe esikhundleni sakhe.
Ngelixa kusaphononongwa ingxelo yegqiza elizimeleyo lika-Section 89, uMongameli Cyril Ramaphosa ubhenele enkundleni ephakamileyo eNtshona Koloni efuna ukuba kumiswe umsebenzi wekomiti yepalamente eyenza uphando ngakuye ngomba wefama yakhe iPhalaphala. Amagqwetha akhe axoxe ngelithi akukho bungqina buphathekayo bubonakalisa ukuba umongameli watyeshela umthetho ngenjongo okanye ngenxa yokunganyaniseki. Well, it ought to have asked itself whether there is evidence on its version, prima facie evidence, that the president knew that he was not allowed to keep the farm and that he had to make a report to the Hawks and not to General Verda. You can't ignore that requirement of bad faith simply because you don't have evidence on the issue. The panel must ask itself whether there is sufficient evidence that the president willfully failed in those two respects. And there was no evidence. Xeshikweni amaqela aphikisayo emile kwelokuba kufanele okokuba umongameli aphendule kulo mba webhola lasePhalaphala yaye isicelo sakhe siyinkcitha xesha. The president asks for an order which is not competent. So if the court is inclined to even consider, which we suggest it shouldn't, grant the intellect, it cannot do so on the pleadings papers as filed in the terms that are sought. And I was expecting Mr. Trengrove to come and ask for an amendment to that. He hasn't. And that's why I'm here. Isicelo sikamongameli besichothelwe zijaji eziphezulu kwinkundla ephakamileyo ngelixa kulindeleke okokuba ikomiti yasepalamente eqwalasela umba wokuguzulwa kwakhe esikhundleni idibane ngoLwesithathu ukonyula umntu oza kukhokela ezi nkqubo. Namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa uzimase umsitho okuphehlelelwa kwesithuthi esikwinqanaba lesithoba kwizithuthi ezakhiwa kweli iToyota Hilux eThekwini. Urhulumente uthi olu tyalo-mali nolulinganisela kwi-10.4 billion rands luza kunceda ekukhuliseni imveliso zasekuhlaleni lube likhubalo ekudalweni kwemisebenzi ngelixa luza kukhulisa amatyathanga orhwebelwana namanye amazwe ngempahla esuka kweli. Today's about much more than the launch of a new vehicle. It is about confidence in South Africa. It is about the enduring value of long-term investment. It is about the strength of South African workers, the engineers, the technicians, researchers, as well as entrepreneurs. It is about our shared determination to build an economy that produces, that innovates, that exports, and that creates jobs and creates value. Banibambe ngazibini ke kuwe mamqwathi nomamzango ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli lapha ekhaya ndikwamkele ke kwiqonga lemozulu nake bethuna ngegama ndikuthabile ke inzwakazi yabathembu mvanje masiphawuleni ke yenjenje imozulu mbukeli isijonga umfanekiso wokuqala nogxilayo kaloku ngokuqatha futhi unabe kwiziganeko zethu ke zemvula nawo umoya kuwo wonke nje uMzantsi Afrika ngamandundu ke ngomso ngakumbi ekseni imozulu kwindawo ezininzi ke zikwiphondo futhi lentshona Kapa naphantse wonke nje umbindi apha eMzantsi Afrika kubuye cwenge kamnandi noko phaya ko Free State ephondweni ngokubanzi futhi lapha eMpumalanga ngokunjalo ke namazantsi ephondo laseLimpopo ngokubanzi ke mbukelo masijongeni futhi ke lo maqondo wethu kaloku aphansi ke naphezulu siphawule ngephondo lokuqala eliphaya lona ephondweni ke laseMpuma Kapa kwindawo ezipha kunintsi kwelaphondo ke mbukelo wam ezithanda ukuzinza kwintshona nombindi futhi kwelaphondo njengapha koKaladokwe futhi ekseni napha koRhafu iyabikwa kakhulu langqele pha ngamaqondo asanciphe kakhulu ngokunjalo napha kuGompo futhi ekseni inkwankca nje yonke imini yabo kanti benje nje futhi ephondweni ke mbukelo wam lapha eFree State kucwengi kakhulu kwindawo ezinintsi zelaphondo ezithanda ukuphakama njengapha koVelkom futhi ekseni impela ngeva kumeni ngomso balusonga futhi beluvala usuku sele kumyoli phaya ngaye la 21 degrees kanti ke nansi futhi imozulu kwelaphondo ke lapha eNtshona Kapa kwindawo ezinintsi futhi ezikwimpuma namazantsi kwelaphondo njengapha koKapa lodumo futhi ewusi napha eFredendal ngaselunxwemeni yabikwa longqele kakhulu amaqondo asephansi ngo6 benjo nje pha futhi kwelaphondo bukeli wam lapha eNorthern Cape kwezo ndawo ethanda kakhulu futhi baphezulu kwelaphondo njengapha ko-Uppington futhi ekseni amaqondo abaphansi
sanciphile kakhulu futhi ngo-2 degrees ngokunjalo ke lapha kokurumane ekuseni kusabanda ngesithathu kanti ke nantsi futhi imozulu kwelaa phondo lapha ko-northwest impela kumbindi phaya nencam kwelaa phondo njengapha komahikeng futhi ekuseni kucwengile ngaye ke la 5 degrees ngokunjalo ke emzontsundu wam lapha koBloemhof futhi nkwankce ngephi ekuseni ngomso zebenje nje futhi kwelaa phondo lapha eGauteng apho sikhoyo thina ngalo mzuzu impela phaa kumantla kwelaa phondo phaa koSprings ekuseni Johannesburg futhi kuyabanda ngengqele phaya ka-5 degrees nje yonke intsasa yabombukela ekhaya ngokubanzi futhi phaya ephondweni ke laseLimpopo ndawo ezintle kakhulu ke kumazantsi futhi nentshona phaa kwelaa phondo phaa koBilabila nazo zonke nje ezoziphaluka inkwankca yonke ekuseni futhi ngo-4 naphaa koThabazimbi ekuseni kuyabanda ngo-2 degrees benje nje futhi imbukeli kwelaa phondo ke lapha kompumalanga kwindawo ezininzi futhi ezisencamini kwelaa phondo naphaa kwimpuma namazantsi futhi ubuse-Ermelo kwasekuseni sisibini ke esiza nengqele kakhulu ngokunjalo ke lapha kombombela futhi inkwankca yonke laa ntsasa vume ekhayeni kaloku ndiyivale ke ndiyisoke nam imozulu ke phondo lokugqibela ke liphaya KwaZulu-Natal ndawo ezinintsi ezikumazantsi futhi nentshona kwelaa phondo Kokstad kwasekuseni futhi ngo-4 degrees naphaa koPietermaritzburg kuyabanda nje yonke emva kwemini yabo yangomso mna ndikuthanda kangaka xeshele miyoli kamnandi mawethu.